Ah bonjour, tu as une nouvelle veste? Ah oui, on n'en parle pas. Je suis entré dans une boutique et je me suis laissé terroriser par un vendeur de taille gigantesque. Il mesurait 2 mètres. Il m'a imposé ce qu'il a voulu. Je voyais bien que ça ne m'allait pas, mais je l'ai pris quand même. Et alors en sortant, je suis en acheter une autre, et cette fois-ci trop grande. Si bien que maintenant, j'ai une veste trop cintrée avec laquelle il faudrait que je mincisse. Et puis, j'en ai une trop grande avec laquelle il faudrait que je grossisse. Hein, que je devienne gros, un vrai gros. Ah oui, oui, gros, c'est très très bien. Oui. Gros et chauve. Mes vêtements sont vétustes et pas d'ornement sur mon buste. Dans ma peau ça s'incruste et sur mon front un code barre. Je prends la résolution de me recentrer, de me faire entendre raison. Vouloir une identité, 100% des gagnants ont tenté leur chance. Alors à quoi bon se défendre puisqu'on doit tous y passer? C'est ce qui nous rend tous similaires, le fait de chercher l'unité. Mais considérons quand même que d'être inondé, harcelé par un format et tous ses dérivés donne un semblant d'occasion de pouvoir vraiment se trouver. Alors on s'abonne au banc des prestations sans jamais vraiment se changer. L'inutile paraît indispensable, on croit se mettre en danger en changeant de peignoir, aucune raison de ne pas engranger des suppositoires pour la collection printemps-été. Si la tendance le permet, j'irai en cadence me les mettre, on ne vous a pas averti. C'est à la bouche et qu'ils allument leurs ateliers, l'obsolescence programmée, refaire sa garde-robe à chaque dégradé. Pas besoin de dégrafer, ni même de fendre les faits pour se rendre compte de la rente, de nos passions dévorantes. Je possède, j'accumule puis je jette, et puis ça se répète aussi rapidement que la nouvelle fête où ma plus belle veste sera de sortie. Une fois pour ne pas l'abîmer, en fin de compte je crois que la couture me déplaît. Les remarques ne m'ont pas plu, je crois que mon moi est déchu, mais finalement ce sont mes vêtements que je déchire. Ne percevant plus que la banalité, noyé dans le flux des mondanités, avec un air de chien battu, je regarde défiler les morceaux de chair crue d'une inquiétante étrangeté entre le prédigéré et le post-reconstitué, avec le visage pétrifié d'une résistance étouffée, d'un matraquage interne aux violences répétées, attentif aux tentatives de forme et aux discours dispersés. Je ne comprends toujours pas qu'il faille se fondre pour exister, et enfin, en apparence, car dans les faits, tout n'est que conflit d'influence. La mode est à l'expression organisée de la déviance. On mesure ses performances dans les sombres concours d'endurance, et pendant que certains restent sur le carreau, d'autres exhibent fièrement leur carence. Et le pire, c'est qu'il y a toujours un badaud pour filmer l'expérience, puis la poster sur les réseaux sociaux pour faire grimper ses audiences. On vit dans une époque bruyante et dense, mais qui souffre cruellement d'un manque de consistance. Tout est bon pour impressionner l'assistance, quitte à se doper à la blanche pour masquer son manque d'assurance, et ainsi entrer plus facilement dans la danse. Si bien que tout le monde s'agite en quête de reconnaissance, en pensant qu'être connecté à mentir à la concurrence dans ce jeu de société. Il m'arrive de me faire acte de présence, de me dire que tout est perdu d'avance et de me réfugier derrière des références. Je suis qu'un parano des villes, accoutumé à la méfiance. Passe un barjot qui torpille et laisse s'échapper sa violence. Alors j'ignore ces noms d'oiseaux hostiles auxquels très fortement je pense. Tout ce que j'aimerais crier comme un salaud risque de me payer une contredanse. Verrais ton nu-pied, t-shirt troué, c'était la mode du Cambodge, c'était la mode des caissiers sur ton polo, y aurait-il un badge? Te baladerais-tu avec un jeu de cartes si soudain venait la mode du bridge? La mode de raccourcir les mots pour faire plus cool, moi je trouve ça ledge. Un éphémère, érique mouvement, amassant l'attention, l'observation de sacrés codes, le temps d'une étoile filante autour de quelques égéries grassement payées, censé me dicter le renouvellement de ma garde-robe, quasi inexistante. Moi-même en proie, essayant de laisser bas le degré de soumission que je cède à ma propre image. J'accepte malgré moi, je lutte, je décrois, la société est plus forte que ça, elle crée ses mirages. Cette attraction de l'œil quand on se voit dans une classe, jusqu'à l'obsession du détail que nul n'aura dans la place. La plastique avant tout comme qualité requise. La parade tourne autour, cette salide est débile. Travaillant, harcelant jusqu'au plus pauvre de cette ville. Avidement on se scrute, les uns les autres ils s'ébruitent. Que plein des nôtres ont changé leur truc, changé de bar pour se mettre leur cuite. Les rapports humains s'effritent, mais tant que t'es hautain c'est chic. On analyse le regard du passant sur un trottoir qui n'est plus qu'un deuxième miroir. Mais en nous, que faut-il voir? Exhibe tes muscles, exhibe tes nibards, exhibe tes bombes et même jusqu'à ton slibard. L'habit fait le moine et le moineau picore toujours tes miettes. Tente-moi, dis-moi Frodin Jack, tu changes ta jupette. J'espère que t'es pas la rue, j'espère que t'es pas smicard. Vis-à-vis de j'ai honte, t'as vu dès que possible, je me barre. Veste verte, chemise verte, pantalon vert, chaussures vertes. Il fumait même des gauloises vertes.
Alors je lui dis ça va, et il me dit comment ça va? Tu ne vois pas comment je suis? Je suis envers et contre tout. Enfin, je trouvais ça pas mal. J'aimerais bien pouvoir le dire, mais tu vois, je suis en noir, alors en noir et contre tout, je sais pas si ça va tellement.